Lecture de la lettre aux Romains. Frères et sœurs, nous le savons bien, la création tout entière gémit. Elle passe par les douleurs d'un enfantement qui dure encore. Et elle n'est pas seule. Nous aussi, en nous-mêmes, nous gémissons. Nous avons commencé à recevoir l'Esprit Saint, mais nous attendons notre adoption et la rédemption de notre corps. Car nous avons été sauvés, mais c'est en espérance. Voir ce qu'on espère, ce n'est plus espérer. Ce que l'on voit, comment peut-on l'espérer encore Mais nous, qui espérons ce que nous ne voyons pas, nous l'attendons avec persévérance. Bien plus, l'Esprit Saint vient au secours de notre faiblesse, car nous ne savons pas prier comme il faut. L'Esprit lui-même intercède pour nous par des gémissements inexprimables. Et Dieu, qui scrute les cœurs, connaît les intentions de l'Esprit, puisque c'est selon Dieu que l'Esprit intercède pour les fidèles. Parole du Seigneur. Monseigneur Frank, léif Matbridder, awer dir alleguerten, léif Pilgerinnen, léif Pilger. An der Lesung hu mer héieren, La création tout entière gémit, elle passe par les douleurs d'un enfantement qui dure encore. Dat Leed, wat souzesoen an der Schöpfung mat dran ass, dat Leed, dat mir aus eisem eegenen Häerz kennen, wann d'Léift verstouss gëtt, wann een eleng ass, wann ee krank ass, wann ee keen Ausgang méi gesäit. An an deene leschten Deeg si mer och da konfrontéiert gi mat deem Leed vun deene ville, ville Flüchtlingen um Mëttelmier. An duerfir hei an der Kathedral haut virum Altor och ee Boot, ee Boot als Zeeche vun deene ville, ville Booter, déi voll si mat Leit, Leit, déi zum Deel jämmerlech ënnerginn, zu Honnerten, mat hire Schëffer a Booter am Mëttelmier oder ukommen an dann begréisst ginn wéi Leit, déi een iwwerhaapt net wëll, wéi wann et keng Mënsche wieren, wéi wann och si net e Recht hätten op Gléck, grad esou wéi mir. Hei ass eis Mënschheet gefrot. Wéi kinnte mer eng Oktav maachen a bieden a sangen a fromm sinn an einfach déi Leit vergiessen, déi souzesoen virun eiser Hausdier ënnerginn, zu Doud kommen? Wann dat virun eiser Hausdier wier, da krite mer wahrscheinlech Problemer mam Gesetz, mer krite gesot, mer hätten Hëllef misse ginn a mer hätten et net gemeet. Wéi ass et dann, wann dat geschitt virun der Hausdier vun Europa? Wat muss an de Käpp an an den Häerzer vun deene Leit virgoen, déi wësse wéi et hinne geet, déi wëssen, datt se nëmme esou vill Prozent Chancen hunn, iwwerhaapt an Europa unzekommen? Wat muss et deene miserabel goen, datt se trotzdem sech op de Wee maachen, dat alles a Kaf huelen, well et hinne sou, sou schrecklech schlecht geet? A vläit kënne mir zesummen eist eegent Leed, dat Leed, wat och jiddwer Mënsch huet, well et ass jo net esou, well eis Gesellschaft e bësse méi räich ass, dass do kee Leed méi do wier. Wéi vill Leed ass bei eis och verstoppt? Wéi vill Leit waarden an Altersheimer a Spideeler, dass een no hinne kucke kënnt? Wéi vill Leit liewen eleng? Wéi vill Leit, och bei eis, hunn net genuch a gesi ronderëm sech eng Gesellschaft, déi nëmme vu Vakanze, vu grousse Saache schwätzt, an 't ass nëmme fir déi aner, well se sech dat selwer alles net leeschte kënnen. Jo, all dat Leed gëtt et och bei eis. An esou wëlle mer an dëser Oktav dat Leed vun de Flüchtlingen an dat Leed, wat et bei eis am Land gëtt, wat mir selwer am Häerz hunn, zesumme bei Maria bréngen. Hire Jong weist eis eng Äntwert. Si haten nëmmen e puer Brout an e puer Fësch. De Jesus huet gewisen, dass Deele geet an dass, wa mer deelen, dass dann am Fong geholl jiddweree méi wéi genuch huet. Well hu mer materiell e bësse manner, wa mer deelen, well déi Suen, déi wa mer ewechginn, déi hu mer net méi. Mee mer kréie vläit eng Beräicherung an d'Häerz, dass mer eis méi als Mënsche spieren, dass mer e klengt Stéck Gléck duerch déi Solidaritéit mat deenen aneren och fir eis kritt hunn. Et geet Iech vläit ewéi mir, dass ee ganz oft an deene leschte Joer, an deene leschte Méint, an deene leschte Wochen, heiansdo deet engem wéi, wann alles esou negativ an zum Deel falsch a mat schlechtem Wëlle géint d'Kierch gesot gëtt. Lo un eis ze weisen, dass dat net stëmmt. Un eis ze weisen, dass mer eben net e Club si vun Egoisten, dass mer net e Club sinn, déi sech mat Relioun betäubt wéi mat engem Opium, mee dass et eis wierklech ëm de Mënsch geet, déi Mënschen, déi Gott geschafen huet, déi Mënsche fir déi Christus um Kräiz gestuerwen ass, déi Mënschen, déi och wa mer se net kennen, wat eis Bridder a Schwëstere sinn. An et wier jo meng gréisste Freed, wann d'Kierch vu Lëtzebuerg en Zeeche setze kinnt an enger Gesellschaft, déi ëmmer méi egoistesch gëtt, fir Solidaritéit, fir Hëllef mat deenen aneren. An dann gëtt dat Boot e bemol e ganz anert Symbol. Dann gëtt dat Boot e Symbol, dat Boot vun der Kierch, wou de Jesus mat dran ass. E Boot, wat net wäert ënnergoen, net well mir gutt sinn, net well mir besser sinn, net well mir besonnesch geschéckt wieren, mee einfach well de Jesus do ass, well hien den Operstanen ass, well hien deen ass, deen eis Liewe gëtt, a well mir Lëtzebuerger aus der Erfahrung vun eisem eegene Land, vu Krich, vun Nout a Leed wëssen, dass Maria do ass mat hirem Jong, dass si op dat Leed kuckt an dass si eis Trouscht schenkt. An Trouscht, den Trouscht vun der Mamm, den Trouscht vu Gott iwwer d'Mamm, cette consolation que Marie nous donne, c'est toujours plus que ce qu'une maman dit normalement aux enfants, ça ne fait pas mal, etc. C'est plus que cette consolation. C'est une force que nous recevons. Une force pour vivre. Et une force pour vivre joyeux. Pour avoir en nous cette joie de l'Évangile. Et c'est cette joie de l'Évangile, beaucoup plus qu'un devoir moral, qui nous porte à partager avec ceux, et maintenant c'est sérieux, nous le savons par les images que nous voyons, que c'est sérieux pour partager la vie. Alors, donnons témoignage de l'Évangile. N'ayons pas peur. Et si nous osons partager, l'espérance va naître au sein de notre Église de Luxembourg. Amen. Oremus. Pater misericordiae, et totius consolationis Deus, qui unigeniti tui Matrem Mariam, nostram quoque Matrem esse voluisti, concede propitius, ut cuius protectionem unimur, eius et consolatione letemur, per eundem Christum Dominum nostrum. Spes nostra, Zeie voll Hoffnung. Gudde Papp am Himmel, op d'Firsprooch vun der Mutter Gottes, der Tréischterin am Leed, wëlle mir äis an dësen Deeg nei vu Jesus Christus ruffe loossen, fir aus der Kraaft vum Hellege Geescht Zeie voll Hoffnung ze ginn. Père très bon, nous te prions pour notre pape François, notre archevêque Jean-Claude et tout le peuple de Dieu. Que l'Esprit Saint nous anime à sortir de nous-mêmes à la rencontre de tous ceux qui sont en attente d'espérance. Dominum deprecemus. Herrgott, mir biede fir déi Responsabel a Politik a Gesellschaft, datt si d'An virun deene wierkleche Problemer vun eiser Zäit net zoumaachen a sech asetze fir eng engagéiert Gesellschaft, wou Gerechtegkeet a Fridde keng eidel Wierder sinn. Dominum deprecemus. Herrgott, mir bieden dech fir d'Kierch hei zu Lëtzebuerg. Schenk äis däin Hellege Geescht a räichem Mooss. Looss äis erkennen, ween s du bass, a maach vill Mënsche bereet, nei Weeër ze gesinn a si mateneen ze goen. Dominum te precemur. Prions pour toutes les personnes qui sont engagées dans l'éducation et la transmission de la foi. Qu'elles puisent des énergies nouvelles dans la prière afin d'avancer avec force et audace sur de nouveaux chemins de l'annonce. Dominum deprecemus. Mat eisem Gebiet hu mir als Landjugend a grousser Dankbarkeet och eis Gowe matbruecht, Brout a Wäin, Zeeche vun eiser Aarbecht, vun eiser Freed an alle Méien, déi d'Liewe mat sech bréngt. Gudde Papp am Himmel, mir biede fir déi vill Mënschen aus deene verschiddensten Deeler vum Land, déi an dësen Deeg de Wee virun d'Muttergottes fanne wäerten. Jonker an Aler, Lëtzebuerger an all déi, déi mat eis zesumme wëllen Kierch sinn. Datt mir virum Bild vun der Tréischterin vill déif Begéignunge geschenkt kréien an nei Hoffnungen erfueren. Dominum deprecemur. Mir bieden och besonnesch fir all Kanner a Jugendlech, déi dacks an enger Welt voller Veronsécherung grouss ginn, datt si Maria als déi grouss Schwëster op hirem Glawenswee entdecken a sech vun hir féiere loossen. Dominum deprecemur. Herrgott, mir bieden dech fir déi vill Mënschen, déi an dësen Deeg ëm hiert Liewe baangen. Besonnesch fir déi, déi virun Honger a Krich op der Flucht sinn a bei eis an Europa no neie Liewensperspektive sichen. Datt mir eis Häerzer an all aner Dieren net verschléisse virun deem verzweifelte Kreesch vun der Mënschheet. Dominum deprecemur. Père très bon, nous te prions pour tous les malades de l'âme et du corps, et pour tous ceux et celles qui n'ont personne à qui se confier. Que Marie, la consolatrice des affligés, accueille leurs prières et les console sur le chemin de la souffrance et de la solitude. Dominum deprecemur. Papp am Himmel, mer bieden dech haut och besonnesch fir de Chanoine René Ponchelet, dee mer haut de Moie begruewen hunn. An esou villen Oktaven stung heen un der Spëtzt vun der Maîtrise, fir dass mir konnte bieden an dass eis Häerzer konnten zu dir gewannt sinn. Schenk him elo däi Fridden. Herr, gib dem Verstorbenen die ewige Ruhe und das ewige Licht leuchte ihm. Gudde Papp am Himmel, als Pilgerinnen a Pilger sti mir haut virum Gnodebild. Op d'Firsprooch vun der Tréischterin, erhéier du eist Gebiet a looss äis um Wee vun der Hoffnung wuessen. Dat froe mer dech duerch Christus, eise Brudder an eisen Här. Amen. Gaude et letare Virgo Maria, Alleluia. Oremus. Deus qui per resurrectionem Filii Tui Domini nostri Iesu Christi, mundum letificare dignatus es, presta quesumus, ut per eus genitricem Virginem Mariam, perpetue capiamus gaudia vitae, per eundem Christum Dominum nostrum. Panem de cielo prestitisti eis, Alleluia. Oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliqueste, tribue quesumus, ita nos corporis et sanguinis tuae sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Ier mer elo d'Schlusslidd sangen, léif Schwësteren a Bridder, hu mer eng kleng Iwwerraschung fir eisen Äerzbëschof. Dee weess elo näischt dervun, awer Här Äerzbëschof, mir hunn hei kleng Pilger, déi um Familljerallye deelgeholl hunn, an déi iwwerreechen Iech ee Bouquet Blummen. An zwar ass den Ulass deen, datt Dir dësen Dënschdeg, den 21. Abrëll, Äert sëlwert Priisterjubiläum gefeiert hutt. Dir hutt dat ganz bescheiden gemaach. A mir wëllen Iech alleguerten dozou ganz häerzlech felicitéieren. An ech wëll Iech, léif Schwësteren a Bridder, och froen, dass Der an dëser Oktav, wann Der hei bei d'Mutter Gottes kommt, An äre Gebieder eisen Äerzbëschof drot an deene groussen Uleies, déi heen hutt, an deene wichtegen Aufgaben, an deene schwierigen Décisiounen, déi en och ze huelen hutt, dass e weess, dass en sech kann op äert Gebiet stäipen. A mer schléissen natierlech och do eisen Oktavpriedeger, den Abbé Patrick Hubert, ganz häerzlech mat an. Deen och haut Gebuertsdag hutt, dann och Félicitatiounen dofir. Monseigneur, am Numm vun eis all, all Guddes a Gottes Seegen soll Iech begleeden.